Petra zo nevez evit miziad ar brezhoneg? Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant skipailh Brezhoweb. Deus a beure pa zavi, lak da vragoù, c'hwezh da vri, stot, bramm ha kac'h hag e chomi yac'h. Furnez ar bobl ha respet dac'h ma n'eo ket gwall brop. Ur spered damheñvel a vo kaout ganeoc'h 'barzh ar boufon hag an ozhac'h, skrivet gant Tangi Merien an Tangi ar Gall-Carré ha treset gant Marvin Moal. Ur c'hwec'h kod a zo evit selaou an istor ivez ha ma faota deoc'h vo posubl gwelet an daou Dangi war al leurenn e Tregont d'an 20 a viz Meurzh. Ba ur e veve un ermit. Lan a lav e vlev. Chen lan a ne oa mui plas avet rar anezhe. E penn ur strollad lav yaouank e yas kuit laouech a-benn kavout ur lec'h nevez de vevain. Chetu komañsamant ur liour e stouer laouech ur laouen. Tapet priz ur vugale 2000 poar an ugent jeton. Ur liour de adkavout ba dastumadeg priz ur vugale an ban neut bremañ jet un ti an gwater. Barzhaz Breizh, la mémoire d'un peuple. Gwriziennet don ar bladenn-mañ war douar ar vro, peogwir eo bet tennet an holl donioù kinniget deus Barzhaz Kervarker embannet en naontekvet kantved. Pervari Kervarek hag e skipailh n'eus enrollet ba iliz-veur Dol ha brav ken-ken an disoc'h. Tregerniñ a ra an ograoù asambles gant ar vombard hag ar binioù bras. Gwerjoù kozh kempennet en un doare modern, ar pezh a ra dimp soñjal ba labour Yann-Fañch Kemener. Selaouet. Hirio e vo kinniget deoc'h Bank, ur stirad deus bro Gembre, advouezhet e brezhoneg hag filmet e Bangor, abalamour da weledva ar vro. Hé Ret vo dit fichal nañ. Kas da gar pelloc'h. Vin ket pell ganti. Bremañ. Daou erger disheñvel a vo. Hini soulder bro Gembre gant ar maezioù hag un erger all teñvaloc'h hini enklaskoù polis diwar-benn tud lazhet. Ar stirad a gont istor Sam, ur paotr gant pal ebet en ur vuhez betek kavout gantañ ur bistolenn. Pep hini e pal barzh e buhez. Hag hini e c'hoar, ur boliserez gant ar pal arzhal an dorfedourien. Evel-just, ar bistolenn a vo en elfenn pouezus e-barzh an enklask. Ur stirad polis da welet war Brezhoweb, isletet e brezhoneg hag e galleg. Ma daouarn a zo un abadenn e brezhoneg war al labour-dorn. En abadenn-mañ e vo graet anaoudegezh gant ar re o deus ul labour-dorn, penaos int deuet betek al labour-se ha penaos e tremen ar vicher. Un abadenn kinniget gant Laetitia Fitamant eus Radio Kerne da adkavout war lec'hienn Radio Breizh. Pa oan bihan tout e lâren forzh penaos me un de bennak e chomin da Gergemen hag e labourin amañ. Ha ben a fin ba er c'hoarved gant da ale martrin, mais ben a Mais fin... da ugent lap e da bemp warn-ugent eus ket lavaret du. Miz Meurzh a vo miziad ar brezhoneg, evel bep bloaz, un tammig e popler e Breizh. Ouzhpenn kant darvoud a vo aozet ha setu pemp dionte evit reiñ un tañvadior. Krogomp ar miz ba bro an Alre gant un abadenn Margodennav kaset da benn gant strollad Kallag hag aozet gant Ti-Douar Alre ba mediaoueg Pluvergat d'ar merc'her pemp a viz Meurzh da 11 eur. Plij a ra deoc'h kanañ faos dirak tout an dud, un abadenn karaoke a vo kinniget deoc'h d'ar Sadorn aer a viz Meurzh, d'ar 6h30 ba ti ar vro Sant-Brieg. Digor eo ivez d'ar re a gont brav. Dewi Siberil, Marsan e anavezet ar podman. Yen vo ba klegerek d'ar zadorn piemzek a viz meurzh da biemeur noz, evit lakaat ar goz war e labour evit Brezhoweb hag an Telegram. Aozet eo an abadenn gant flaperien klegerek. C'hoariet e vo en Naoned d'an 11 a viz meurzh da erreur noz. Emgav e tavarn ar Game Over evit an abadenn Fent Linen. C'hoarioù video buhezet gant Gwenn, alias Tornoz, ha skignet e Breizh a-berr. Trudjare da yezhoù ha sevenadur hag ACB Piar daou-ugent evit ar c'hinnig. Hag evit achuiñ miziad ar brezhoneg war un ton fest, deuit da zeskiñ arzoù ar sirk gant Gwenole Jaouen, pa Brest d'an 29 a viz Meurzh. Aozet gant Sked ha digor d'an holl dud gour ha d'ar vugale EE. Adkavet an holl darvoudoù war Open Agenda ar rannvro pe war lec'hienn o ti ar vro muiañ karet. Ar miz-mañ gwell broadel ar brezhoneg a lak ar wel an tri anv cheutañ hag e programmadur. Denez Otridal, emgav etre mouezh varzus Denez ha youl Otridal. Un alkimiezh ker da welet d'ar sul c'hwec'h a viz Gouere emañ er Karnod. La mal coiffée. Ulas kanain maouezed a biderbouer e kanain i okitanek asambles get taboulineu. Barzhonier startijenn engouestl ha kemennadennoù dieubet e diargete. Dat kavout d'ar sadorn pemp a viz Gouere ar festival GBB. Ha plouz a foenn, lauread an taol-lañs e daou vil 23 rummad a vicher. Un daouad rap get nerzh dic'hortoz. Dat kavout d'ar duener poar a viz Gouere, goude kenstrivadeg an taol-lañs war festival GBB. Roiñ a ra c'hoant d'or da vonet? Chetu lañset eo ar miz-mañ bilhederezh GBB aveit ar pasoù tri dever ha daou zever, da brenañ da brizioù marc'had-mat. An holl titereu dat kavout ar an lec'hienn GBB Putch BZH. Digor eo ar miz-mañ enskrivadurioù aveit an taol-lañs. An taol-lañs a zo ar genstrivadeg nemeti aveit ar sonerezh a-vremañ kanet e brezhoneg. Dijoraina a raio ar festival GBB d'ar duener poar a viz Gouere ar al leurenn vras. Pep stil a sonerezh a c'hell bout kinnigek pop, rock, elektro, rap hag all hag all, nammet sonerezh aveit ar festoù-noz. Ur bochad profoù a vo da c'hounit. Ur sonadeg ar gwell etrekeltiek, unan eur all er festival kembraeg Tafwyl, unan ez Arzel e Nouveau Max e Tchemper e mesk traoù all. Daou raktres Arzel ha dapo ar maout. C'hoant ho peus da lakaat hoc'h anv? Adkavit an holl titouroù àr hon lec'hienn GBB Putch BZH.